Hello, rimchaksoa sakantikon, ia angni kan·dikgipa blog channel-ona. Da·alo anga angni mosatangni demechikgipia ka·gipa cha·na sienga. Da·o anga noko on·kua. Uamangni bia ka·ani mairokop iko anga nirokpana aro bak ra·pana gita i·angenga. Ia angni YouTube channel-ko nisoenggipa sakantiko pilakkon mitelbea. Kamchi. Oi. Ia angni nokoni main road-ona dakgipa ramako ia okgir kam ka·gipa second son jeep level tarina am·gipako indake nol kachangaha. Uni gimin chingade ia ramako tarina man·paja, da·o mikka wajokode obosta nojoko, echi ban·kongkonge mingsing ramakode name nosto ong·nok, niaibo indake dake. Ia second son advocate kam ka·gipa indake chingni ramako block ka·changa. Ia gita sasim. Ia nibo ua lucky plan inggipa sasim. Ian dake wal kachanga chingko. Ia Jaksongramona najoke jeep level ba auto level ia ramako tarina chingni da·o stand ka·enggipa Natowar Sangma iako sanction ka·e ra·bahachim aro puaba puahachim, angni skanggipa iako plaster ka·aha, pakka plaster ka·jokchim. Indiba iako jeep level ba auto level ka·gen inba JCB-chi so·rurue galenba indake rama nosto ong·aha. Ibo indake ua term gnina MLA chakatachim, ua maibakai MLA man·genchimode iarangkon bia tarie on·na nanggipachim. Uni giminsa chinga bina chu·gimik kamko ka·achim. Indiba obosta dongja nibo indake dake chi ban·kongkongaha. Ian dakgipa manderangsa member-na chakata. Maikai chinga ian dakgipa manderangko select ka·na man·gen? Da·o chingni rama bilong nosto ong·aha. Ian dake chingni rama obosta nongjajok. Jachi re·na mangmang alamala kotachi bakongkonge chinga ia ramako tarie re·enga. Ia main road-ona tarigipa. Kali ia biap mangmangsan chingna neng·nikani ong·aha, indake dake rama block ka·a. Bini compound ua lucky plan ge·gipa sachim. Ia mahariko salna gari ready ka·e donenga. Tang somoi ong·jokosa salna re·batokgen. Ramarangan apsket ong·a hajira. Ian biana. Maiko bel·talenga nara. Ia bilun padegipa maba, okamo okjamo gitani aro. Oh, okjan ramrangni. Sellotape. Oe. Dakpile apsket rama nibo. Rama jolgimikan garira sajok. Biana re·bagipa garirang. Ian maharirangko salna nichaksoenggipa asol mahari, nigot maharirang sirangde. Aro ia garide sawariko salna tarigipara garisa. Da·o bia ka·gipani nokde indakpile a·dingchisa. Dona nanga indakpile. Maiko angen. Ira nokmani sawarini nok. Da·ode biaba NPP-o napaha, main worker dake. Iarangan. Iano wakrang bakba mikkuenga. Iara Baghmara a·king nokmani nok. A·king nokmani nok. Nokmani nok. Da·o bia ka·gipa nokona i·anggen. Ia indakbe ketasrang. silbee rakkienga. Iarang. Io, dakpile bolgrim wa·grim a·bri namen an·senga. Na·simangba re·baode. Iara Baghmara a·kingni nokmani nok. Chingni nokmani bimingde Kelmit Marak ong·a. Da·o bia sa·ratang asonge neng·take dongenga. Biana decoration tariaha. Attam walode namen nitognok. Dakpile an·senga biapde. Ia gitan da·o battalion-rangni camp-ona i·anggen. Ian joljol step. Ian da·o nikatenggipa da·al bia ka·nagipa noktang. Ian chubegipa a·bri, chubatsranggipa bolong ading adinggipana doanggipa step. Ian da·o sokaha, manderang darangba dongkuja. Ian bolong a·dingona dakanggipa rama. Mande saksaba dongkuja. Somoi ong·kujani gimin. Mai bajio bia ka·gen ukode agana man·ja. Da·o kam ka·tengko rongtalatengko. Biade dal·kalen ka·na siengakon. Ade da·o sen paskoba re·bae nikenga. Iade areng. Bia ka·gnigipa me·chikde Areng Mahari. Oe. To bachina songa. Oh, acha, acha. To ia re·anggiparangde Mahariko rimna re·angengana. Mai Maharichim sen? Aganangbo da, mai Mahari. Nang Maharinba. Te. Iade Maharirangna mi on·chakna tarisoenggipa. Me·asarangde Manda Maharina, me·chikde Areng Mahari. Sak 50-rangni capacity-de taria. Da·ode iano dongenga. Ia da·o Maharirangna cha·chakna tarigipade gital noksa. Ang ogipani Namchitangni segipa. Na·songba kae rasana jok. Ia angni mosa tangan, iaba angni mosa tangan. Sa dal·batgipa ia. Iade ang ogipani jonggipa. Giritang song·nokon. Ian salnangpa, salnangpa ingipa. Ching·e roaenga ia. Nagrirangde kam ka·na ibagiparang. Oe. Gimik Areng Maharina dakchakna ibagiparangsa. Holdi, rasin, carrot. Bijak songna ka·enga. Gisik nange su·engaba. Ka·bo ka·bo, mane dontonga. Kam ka·gipade ka·na nangaba. Gisik nange ka·tongengaba. Kam ka·gipade ka·na nanga. Hai, nara photo ka·na ka, amaia de, mandeko. Oa, kam ka·giparang gisik nange ka·ako record ka·na. Photo ka, grapher ta de. Iako ka·mana. Raba, raba. Yo, gisik nange pan ra·ba, ba. Ia bijak song·na bimchipgipako ka·e ra·nanga. Biarango, biarango mi bijak song·na bimchipgipa. Chilma hari saksa. Harirangko boke patsoenga. Boke patang let. Boke patako nikna man·a. Mare sipsin. Hai, memang. Line line dake rona maichimo patna. Saksan. Ia line dakgiparangde me·chikni maharirangsa. Boke pateming ritenga. Ian me·asani ma·drang maharirang. Manda maharirang. Hai, hai, angro apai. Ma·gipa mera. Iarangde da·o bia ka·na am·giparangni ma·drangna. Aiao. Oi, chakama. Gitching ate da·osa. Dono mai hundu. Rong kangbo rong. Ching a·bachengna, gimikna skang chawariko abitang ba ma·gipachi, ma·gipade nangjaokon, abitanggipachi on·bachengna. An·ching ia somoio chawariko ia biapon rimbaha. Apsan daken an·ching namchikkoba ia biapona an·ching rimbana. Jensalo namchikko rimbaenga, an·ching pilakan apsan jakate rimchaksona. Uni gimin ia somoio anga namchikko rimbachina gita pagipako anga mol·mola, pagipa re·angen rimbagen. Mama. Ia somoio pilakan asongna gita man·gen. Jonggipa aro nogipa uamang sakgni donga. Iamangni gisepo saoba ia tom·bagiparangoni saoba badi donggenchim ong·oba, ba maiba kattako agangenchim ong·ode, anga skanggipa kan·dike somoiko on·chengna gita sikenga. Mo? Dongjagenchim ong·ode, an·ching ia somoio bia ba tom·aniko an·ching a·bachengna, an·ching olakkia gnang, an·ching Isolo bi·e a·bachengna. Olakkianiko dilgiparangko anga okama. an·chingona, patibo chingni tom·ana. Chingni Gitel re·bapabo, chingni Gitel re·bapabo. Chingni pamong na·an ong·bo, chingni pamong na·an ong·bo. Darangni papko, darangni papko watnokbo. Namnirangko patipabo. Chingni biapko Molmolako pil·chipabo. Gisik Rongtalako tom·tomabo ching gisiko. Nang·ko chinga olakkina, Gitel chingna. Haleluya. Gitel bilaksranggipa Pa, ia namgipa somaina biapna Gitel nang·ko mitela. Ia somaio Gitel chingna ka·sachakani singhasolni mikkangona tanggipa Nazaretni Jisu Kristoni bimungo chinga re·baa. Gitel ia biap, Gitel dingtangmancha ia biapko, ia pandalko, dongdolenggipa sakantiko, an·tangko, aro je nang·ni niamo nangrimatna gita me·a aro me·chikko chinga ia somoi chadengatengatim, pilak sound system-rangko, pilakkon Gitel anga nang·ni jakon pakwata. Jedakode Naksranggipa ong·a. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Isolna lambe jakrangko dokata. Programo sea donga, ian Gitelni ia gitko an·ching ring·emingna, Isolko mitelgen aro uko olakkigen. Maina Isol an·chingna pilaknan dal·arangko dakaha, uni gimin Isolni dakanirangko an·ching uiatgen. Ian Gitelni, ian Gitelni ong·atgiminsa, ong·atgiminsa. Ang katchagen, ang katchagen, aro ka·sroken, aro ka·sroken. Ian Gitelni ong·atgiminsa, ang katchagen, aro ka·sroken. Ian Gitelni, ian Gitelni ong·atgiminsa. Ian Gitelni, ian Gitelni, ian Gitelni ong·atgiminsa, ong·atgiminsa. Ang katchagen, ang katchagen, aro ka·sroken, aro ka·sroken. Ian Gitelni ong·atgiminsa. Ang katchagen aro ka·sroken. Ian Gitelni, ian Gitelni ong·atgiminsa. Ian O Isolni Gisik, na re·baparoa gita. O Isolni Gisik, na re·baparoa gita. Dongpabo na·ching baksa. Sastro poraiatna, A·bachenga odhai 2 pod 23. Unon mande inaha, ia angni grengni greng aro angni be·enni be·en. Iani gimin me·chik ong·gen, maina iako me·asaoniko ra·aha. Iani gimin mande an·tangni pako aro ma·ako wate jektang baksa dongrimgen aro uamang be·ensan ong·gen. Isol sakantinan patichina. Amen. Isolni kattako an·ching knaha. Sakantian. Unigimin ia somoio an·ching nikna gita man·a. Joljol anga ia program dongimin gita anga re·angna gita sikenga. Maina a·bachenge an·ching late ong·e a·bachengahani gimin. Inche somoirangde late ong·ainjok. Unigimin anga ta·rak ta·rak aganatna gita sikenga aro poraie dapatna gita sikenga. Unon mande inaha, ia angni grengni greng aro angni be·enni be·en. Iani bimung me·chik ong·gen, maina iako me·asaoniko ra·aha. Iani gimin mande an·tangni pako aro ma·ako wate jektang baksa dongrimgen aro uamang be·ensan ong·gen. Kan·dike Isolna bi·na. Mitelbea Apa, iarangni namgipa kattarangko kan·dike ia somoio nipilaniko dakengon, Gitel na·a ang baksa dongchina. Knatimenggipa sakantinan patiani nang·oni re·bachina. Jokatgipa Gitel Jisu Kristoni bimungo mitelbean baksa mol·mole bi·e pakwata. Amen. Ia somoio an·ching nikna gita man·a. A·bachenga odhai 2-ni pod 18-niko poraigenchim ong·ode, iano indake sea, aro Jehoba Isol inaha, ua mandeni saksan dongara namja, anga una dakchakgipako chong·motan uni jorako dake ine agana. Uni gimin, chengonin Isolara mandeko ong·ataonin jorako dakna nanga ine nikaha. Aro ua jorako dakanio Isol namen katchaha, kusi ong·aha. Aro ua Isolni katchaani aro namnikaniara bia ka·e kusi ong·e katchae ra·anian ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Maina kan·dike agangenchim ong·ode an·ching mandeni janggi tanganio nangchongmotgipa aro bon·kamgipa nanganide jikgipa ra·ani aro segipa ra·anian ong·a. Uni ja·manosa nokdangko rikangna gita an·ching a·bachenga. Uni gimin ia somoio an·ching nikatna gita man·a, Isolara mandena jorako dakna nangchongmota ine nikenba dakaha. An·ching sastroniko bang·e aganatna gita nangjaenga iani gimin, Isolara me·asako me·chikna dakjaha, indiba me·asanasa me·chikko daka ine an·ching nikatna gita man·gen. Uni gimin, jensalo me·asa jikgipako man·aha, namakon man·a inenba sastro agana. Toe Skiani odhai 18 pod 22-ko poraigenchim ong·ode an·ching nikna gita man·gen. Badini seono poraiatsrangna, jikko man·gipa namakon man·a aro Jehovani ka·saaniko man·a ine agana. Uni gimin, jikgipako man·gipa Jehovani ka·saaniko man·ana. Uni gimin, gun gnanggipa me·chikko sawa man·na gita man·gen ine agana. Maina uan mukdana bateba gamchatbata, Kristiani. Odhai 31-niko poraigenchim ong·ode, pod 10-niko poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Jikgipa ra·anio namen me·asana dakchakani ong·a. Beben, an·chingni cultural gita me·chik nokdangni skoto ong·a ine, aro me·chikko nokdangna ba·a ine an·ching sana aro indaken ong·aba ong·bebea. Indiba biblically nokdangni skotode me·asan ong·aia. Pilak kamrangko ka·na skangba me·asan gimikon dake jikgipako alduna mittangna palatgenchim ong·ode, nokdangni gimin ra·genchim ong·ode, bang·a song·e chane on·na kingking segipaan daito donga, jikgipana, dedrangna, cha·aniko ra·basan ong·aija. Indiba jikgipa an·chingna dakchakenga, maina an·chingna dakchakgipako Isol on·aha, uan me·chik ong·a. Uni giminsa jikgiparang an·chingna song·e chane on·enga. Uni gimin nokdangni skotongde me·asan ong·a ine an·ching nikatna gita man·gen. Ia somoio an·ching bia ka·ataniko Isolni aro manderangni mikkango dakengon an·chingara nikatna gita man·gen. Ibrirangko poraigenchim ong·ode, Ibri odhai 13, Ianoniko poraigenchim ong·ode nikna gita man·gen pod 4-niko. Kima mande ra·ani ine agana. Turima maranggri ong·china ine agana. Segipa jikgipa ra·anio mande ra·ani ong·ana. Parang pilakan mande ra·ani. Aro turimbani maranggri ong·china ine agana. Ia somoioba an·ching mainigimin iano bia ka·ataniko dakengachim. Je ong·genchim ong·o ra·mangipa kimangipa ong·genchim ong·oba. Ia somoio turima maranggriona an·ching ra·baenga. Tenga mijalatamo wa·gisikona re·ange giljarangko ka·aha, aro dingtangmancha me·a aro me·chikko chinga dedicate ka·aha, uamangko chinga gital dakataha, uamang gital dakna kusi ong·aha, aro uamangni kosako jak dondape chinga bi·chakanirangko dakaha, aro Depantena dingtangmancha ma·gipani ka·tongoni ka·sae uni sko rimdape patianikoba on·ataha. Iasa Isolni manderangni kam ong·a. Setangtangna bambo, maina segipa jikgipani skotong, maikai Kristo mondolini skotonga. Aro ua be·enko jokatgipa indiba, mondoli maikai Kristoni ning·o ong·a, uandake me·chikrang pilakni gimin setangtangni ning·o ong·a. Me·asarang jiktangtangna ka·sabo, jedake Kristoba mondolina ka·saha, aro uani gimin an·tangko on·aha, ua maikai simteka aro sicheparang ba indakarang donggija torom aro matnanga gri ong·chi. On·jaha, ka·saaniko, bakrimaniko on·angna gita man·jaha. Pangnan, saoba me·asani ka·saanio dongna gita sika ine agana. Me·chikrang pangnan ka·saaniko am·a, maina uamang be·enni gita bilgria, warachakgnigipa, uni gimin. Doreng gaka sian salo matcha elbak bukan salo, ine agana agan me·apao. Me·chikrangko chelchakna warachaksona gita me·asarang an·tangtangni janggiko on·chakpile, Kristoba mondolina an·tangni janggiko on·a gita, ine agana. Me·asarang jiktangtangna an·tangtangko on·chakpile, ka·sana gita nanga, ine agana. Ni jakrachi rim·enggipa me·chikko Isolni aro manderangni mikkango sia sijana kingking nang·ni jikgipa ine ra·engama? Acha, da·o a·bachenge singtaina. Nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko Isolni aro manderangni mikkango sia sijana kingking nang·ni jikgipa ine na·ara ra·engama? Oe. Na·a uko dukni sukni somoioba, okkri cha·asioba, saa ding·an saloba, watgalgija aro gipinrangna gisik sagijan tomtome aro ka·sae aldu mittanggenma? Oe. Namjok jong, indide, anga nogipakoba apsan katta gita sikenga. Acha nogipa, nang·ni jakrachi rim·enggipa me·chikko Isolni aro manderangni mikkango sia sijana kingking nang·ni segipa ine na·ara ra·engama? Oe. Na·a uko dukni sukni somoioba, okkri cha·asioba, saa ding·an saloba, watgalgija aro gipinrangna gisik sagijan tomtome bamgenma? Oe. Acha, indide, na·simang angni sing·anina na·simangni aganchakanina anga na·simangko mitela. Da·o na·simang saksa sakgipinna ku·rachakgrikanirangko dakna gita nanggen. Unigimin iako, microphone-ko. Na·simang jakgritingbo. Jakgritinganiko watgalnabe mo. Acha jong, na·a iako nang·ni jikgipana nikenggipa manderangni aro Isolni mikkango na·a ku·rachakbo. Anga Edison M Sangma, ia angni jakrachi rim·enggipa me·chikko niamchi angni janggi tangenga dipet, siachi dingtangatna agre angni jikgipa ine ku·rachake ra·an baksana anga nang·ko Dukni sukni saloba, okkria cha·a sioba, saa ding·an saloba gipinrangna gisik on·gija ka·sae aldumitanggen. Maina na·an angni grengni greng aro be·enni be·en ong·a, ine Isolni aro manderangni mikkango ku·rachake ra·enga. Anga Dian Ganchi Dering. Ia angni jakrachi rim·enggipa me·asako niamchi angni janggi tangenga dipet siachi dingtangatna agre angni segipa ine ku·rachake ra·an baksana anga nang·ko dukni sukni saloba okkrie cha·a sioba saa ding·an saloba gipinrangna gisik on·gija nang·na bame nang·ko manigen. Maina anga nang·ni grengni greng aro be·enni be·en ong·a, ine Isolni aro manderangni mikkango ku·rachake ra·enga. Ia ku·rachakanirang namen ning·tua aro raka. Unigimin ia na·simangni ku·rachakani gita Isolni aro manderangni mikkango na·simangko anga bia ka·atanirangko ba ordination ka·anirangko anga dakgen. Unigimin balisko mikkangchi ramgapabo. Pamongrangko okamna gita skenga. Pamongrang saoba dongama? Are, pamong rempakgipa dongakon mo. Re·bapabo. Aro pamong Biking donga. Ang baksa. Ia somoio na·simang ja·sku dipanbo, aro saksa sakgipinni jako jakgittamni ja·sku dipanbo. Ia somoio uamangni ku·rachakgrikani gita Isolni aro manderangni mikkango bia ka·ataniko name agangenchimode gitalgipa nokdangko rikna gita ordination ka·aniko ia somoio dakanggen. Unigimin an·ching pilakan apsan chakatna, congregation gimikan apsan chakatna, aro na·simangni ka·tongni sikaniko uamangna ku·rangchi pattiatpachina. Maina an·chingni ku·rango bil gnang. Na jaranode jara ong·bebegen, na namanode namgipa ong·bebegen, na patiako man·gipa ong·genode patiako man·gipa ong·gen. Maina an·ching sakantin Kristianrang Isolni dedra ong·a. Unigimin uamangni kosako jako dondapgen, na·simang jakrangko sinile uamangna bi·chakatpabo. An·chingni gamjinna bate, ian nambatgipa ku·patigipa an·chingna gamchatbata. Hai apsan bi·na. Haleluya. Rasong Isol kotokrangni Jehovah. Ia namgipa somaina biapna Gitel anga nang·ko mitelbea. Ia somai Gitel dingtangmancha chingni nogipa aro jonggipako Gitel anga nang·ni mikkangona nang·ni ganchiona chinga ra·baa. Gitel uamangni janggi tanganio, dikma dikse ong·anio, uamang mikkangchi janggi tangna nang·na kengipa, bamgipa, aro Isolni aro mandeni nikani, namnikani, dal·rorogipa, silrorogipa nokdangko rikna man·gipa ong·china. Uamangniko uamang rimbachina. Jedakode nang·ona uamang rimbae, bang·a janggirangko nang·na dangdike on·giparang ong·angna. Nang·ni rasongna uamangni janggi tanganio, Gitel na·san silroro namroro ong·china. Jokatgipa Jisu Kristoni bimungo, uamangko ka·saani buduchi dal·dipatkaniko mesokna jokatgipa Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. Ringara mohor ong·ana mo, chugipa sil ine agangen an·chingde bang·batan. Silsa ong·ana, mohor ong·ana, ka·saani mohor ong·skana iara. Unigimin bang·a pamongrang iakoba agana, ia ki·tik grigipa ringko tariaha, uamangni ka·saani mamung saloba janggi tanganio chotchangjawana, bon·changjawana, ki·tik dongjawa, eba talatanirangko nikna gita man·gen. Unigimin ian ka·saani mohor sukamani siachi dingtangatna agre uamangko mamung dakeba ekrikatna man·jachina. Dingtangmancha ia ringna Isolo bi·na. Mitelbea Apa, ia namgipa somaina biapna nang·ni ka·sae patigimin ia ringna Gitel anga nang·ko mitela. Gitel nang·ni kattao agangimin gita ia ringara mohor ong·a, rajarangni jakstemni mohor suon darangba uko dingtangatna amja. Apsan daken Gitel ia somaioba uamang saksa sakgipinna ia ringko patgrikanio mamung saloba dingtangatna, ka·saaniko dingtangatna amjachina. Uamang jechi re·angoba ia ringko nikon saksa sakgipinko gisik ra·grikchina. Rasong nangani ong·china, ia ringko jakstemko chong·motan patna skang, Gitel Jisu Kristoni bimungo aro nang·ni kattao iako rongtalata. Rasong nangani ong·china, Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. Saksa sakgipinna patcheng. Hai. Jakparangko dokantaina mo. Mitelbea. An·ching ringko pataha, uni gimin asongbo mo. An·ching iano donsogimin gita an·ching certificate-o sign ka·aniko dakangna gita anga amia. Da·o me·asani mamatang, ba adatang, maharirang, me·asani maharirangoni, ong·jama? Mamatang, adatang, mahari ong·ode nambatatim, me·asani mahari. Mamatang, adatang. Da·o me·chikni mamatang dongode. Da·o mondolini gita, sakki ong·na gita. Simsang Beach and wandering with a diary in hand. How would she feel? When it comes to matrimony, I think marriage is joining of two people from discrete worlds, not only because they are in love, but also because it is the beginning of a lifelong friendship. Sure, love may be all infatuation, admiration, and fondness at the start, but it lasts an infinity when a couple is their own best friend. Because if one don't have a good friendship with your significant other, I don't think one will go far together. This is with reference to a friendship in marriage. This is the significance of friendship in every relationship. Dedicated to the bride and the groom, this short poem is called The Listener. When I am your best friend, I won't let you walk alone. I won't laugh when you whine. When I am your best friend, I won't grind when you fumble. If you stumble, take my hand. If you are my best friend, I'll forever be there to listen. This another poem of mine is also dedicated to the bride and the groom. Love can win any battle. Love can heal deep scars. Love can solve any hurdles. Love can tear down walls. Let us celebrate our lovely bride and our wonderful groom. Ladies and gentlemen, let's give them a round of applause, shall we? May you find great friendship with each other. Have a wonderful evening, everyone. God bless. Thank you very much. Check, check. Hello. Siana kongkong reoba, songre nombogenoba, salnapkuja dipetna, chingjagun katkujana. Jehovan so·chakani mikkango ku·mitchetenga nang·na. Rurongjawa ang ka·saani jokkamgenchim gita ang ka·tongo nang·nasa. Re·bae nang·ni sambaona ia ka·antangko on·kanga. Rurongjawa ang ka·saani jokkamgenchim gita ang ka·tongo nang·nasa. Re·bae nang·ni sambaona ia ka·antangko on·kanga. Smilgipa ka·sangunrang balgaochi nang· ka·tongo, nang·ni togipa bimang bata pilak bibalrangna ang siangramchinagenchimoba on·kugen ka·sa nang·na. Rurong dongjawa ang ka·sani, jokkamgenchimik gita ang ka·tongo nang·nasa. Roibai nang·ni sambaona ia ka·antangko on·kanga. Rurungjawa ang ka·sani, jokkamgenchimik gita ang ka·tongo nang·nasa. Roibai nang·ni sambaona ia ka·antangko on·kanga. Roibai nang·ni sambaona ia ka·antangko on·kanga. Gitalgipa nokdangna Isol bang·bee patichina, sakantina Isol patichina, mitela. Isolni aro mandeni mikkango an·ching nangrimataniko dakaha. Uni gimin ia somoio anga uamangko chakatchina gita anga mol·mola. Aro uamangna ia somoio da·al dipat anga Isolni aro manderangni mikkango parakataniko anga on·enga. Darangba uamangko angni segipa ba angni jikgipa, angni sachim, uni sachim ine kangna gita da·al dipat man·jawaha. Iako anga Isolni aro manderangni mikkango da·o jinmana parakataniko anga dakenga. Uni gimin anga uamangna Isolni kattaoba agana, Mati odhai 22 pod 21-o poraigenchimode nikna gita man·gen. Isolniko Isolna aro mandeniko mandena ine agana. Isolniko an·ching jak dondape uamangni gitalgipa nokdangna ordination ka·aniko dakaha, ba patianiko bi·chakanirangko an·ching dakaha, aro Isolni gita an·ching matchotaha, da·o government-ni gita anga ia somoio uamangna certificate-ko on·na gita am·enga. Uni gimin ia certificate-an an·ching Indian government-ni dingtangmancha an·chingna on·gimin bil ong·a, aro iako District Council-ni gita je license-ko angna on·aha, je mondolini gita angna bia ka·atna gita bilko on·engachim, aro government-ni gitaba je license-ko angna on·aha, Meghalaya-ni governor-ni order-ko man·enba, uamangna license-ko on·aha, aro ua license-ko pangchake anga mondolini gita anga uamangna certificate-ko on·enga. Uni gimin uamang sakgni ia certificate-ko ra·chakengon an·ching jinmaba jakparangko dokatna. Asongna gita man·gen. An·ching bangki program dongengkua, an·chingni mikkango ia cake dongenga. Iakoba an·ching Isolna pakwatna. Uni gimin Isolna pakwatani ja·mano an·ching ia cake ratanirangko an·ching dakangskagen. Isolna bi·na. Bilaksranggipa rasongni cholko dokani Jehova, ia namgipa somoina biapna nang·ko mitelbea. Ia dingtangmancha je cha·ani ba cake-ko tarienba ia chingni mikkango donengachim. Ia cake-ko tariengon, ia cake-ni simila gita, ia cake-ni cha·toa gita, su·a gita, uamangni janggi tanganio su·anggipa, namgipa, nokdangko rikgipa, jikse ka·sagrikgipa ong·angchina. Nang·ni rasongna ia cake-ko Gitel Jisu Kristoni bimungo aro nang·ni kattao ratna skang rongtalata. Gitel Jisu Kristoni bimungo bi·aha. Amen. Chiko kekatore namgen, mo? Aro uamang chiribo namgen. Uamang da·o cake rataniko dakgen. Uni uan cake ratmiting somoio an·ching jakparangko dokatna uamang cake ratmiting ong·ja. Uamangni du·grikmiting somoio saksa sakgipinna uamang ge·prak, sakprak ra·enba saksa sakgipinna du·grikchina anga uamangko mol·mola, mo. Ge·sa, pataibo apsan sakgni ratbo. Na·a koltengbo, bina atako duatbo. Na. Hai, jakparangko dokatna. Hai, dokatna, jakparangko, mo. Hai. Uamangni ka·sagrikaniko ia chiba uamang mesokenga, mo. Mitela. Mo. Ia somoio donsogimin mande sokbajaha. Unigimin an·ching git mingsako ring·enba, programni git number 31. Ia gitko ring·enba, an·ching bon·kamgipachiko ring·enba, total git number bon·kambo taria mo. An·ching gitni number 31, Patian Mikka Wadape, iako ring·enba, an·ching tom·aniko changgipinna dontongna, an·ching benediction prayer-ko an·chingni pamong gringpagipachi bi·enba dontongna. Apsan pilakan chakatna mo. Patian Mikka Wadape, ka·sankurachakan, karirang gita pilake, sakboni watatgipa, jimbe patia, jimbea kosakna, ga·akenga toktakrang. Patian Mikka Wadape, watatbo chingna, on·bo maikai gital ong·na. Jimbe patia, jimbea kosakna, ga·akenga toktakrang, jimbea jimma kosa. An·ching Isolko mitelna. Gitel ka·sachakbegipa salgini bilakbegipa chingni Jehova, ia nambegipa salna mairong pelcha nang·ko mitel sokja, maina da·alo chinga chingni jonggipa nogipako nang·ni kattachi jikse ine nangrimataniko aro nang·ni niamchi kaaniko nang·ni mikkango, manderangni mikkango, sa·grerangni mikkango da·alo dakna gita man·aha. Ia nang·ni ka·sabeani, nang·ni mercy and grace-ni gimin ong·a Gitel. Chingni namani gimin, chingni nang·na kakket aro bebeo janggi tangani gimin ong·ja. Indiba pilaka nang·ni ka·saani giminsa ia pilakko chinga da·alo man·aha. Chinga nang·ko mitel sokmota nang·ni namanina ka·sae dakanina, chingni da·alo donsogimin salo ia kamrangko chu·sokatna man·anina, chinga nang·ko mitela. Nang·ni nokol pamongchi da·alo ia bia ka·ataniko dakengon, na·a uko jakkalahaninaba chinga nang·ko mitela, una aro uni nokdangna nang·ni ka·sae patianirang ong·china. Da·alo chingni jonggipa nogipako da·alo nang·ni kattachi kaaniko aro nang·ni niamchi jikse ong·ataniko dakengon, uamang ia saloni nang·na, nang·ni namgipa nokolrang, nang·ni dedrangrang ong·e janggi tangna gita uamangni nokdangko rikanio, Gitel maikai nokdangko rikna nanga, ma·gipa pagipa ong·e maikai nokdango janggi tangna nanga. Nang·ni dingtangmancha Gisik Rongtalgipani dilani, nang·ni wisdom, knowledge, understanding uamango dongchina. Jedakode uamang namgipa nokdangko rikna gita man·gen. Aro songsul noksul baksa janggi tanganio uamang ma·sina gita man·gen. Aro ma·drang mahariko ma·sigiparang ong·na gita man·gen. Aro uandake nokdango janggi tanganio sakgipinrangna namgipa janggi tangmesokani example-ko manderangna mesokna gita man·gen. Apa uamangna na·a dingtangmancha nang·ni ka·saani patianirangko on·an ru·dapchina Gitel uamangni nokdang, gitalgipa nokdangko rikanio nang·ni Gisik Rongtalgipasa uamangko dilchina. Ia nambegipa somoina nang·ko mitela, ma·drang mahari dolgni da·alo iano ka·sagrike nangrimgrike re·bae iano indakgipa namgipa bia ka·ataniko dakna gita nang·ni dilahanina chinga nang·ko mitela. Ia bia ka·ataniara mystery ong·a ine nang·ni kattao agana, mairongpilgipa ning·tugipa salgio jeko dakgen uako mesokani ong·a ine nang·ni kattao agana. Uni gimin Gitel da·alo chinga ia nang·ni mikkango ia chingni jonggipa nogipako Chinga nang·ni kattachi bia ka·atanina re·bagipa sakanti, nang·ni nokkolrang, nang·ni dedrangrang baksa ong·china. Chel·a sepangoni jemangan re·baha, chel·aoni re·bagiparangnaba nang·ni ka·sae patiani aro re·angpilengon uamangna tom·tomani ong·china. Aro chinga sepangoni re·bagiparangnaba uandake apsan dake nang·ni ka·saani patianirang ong·china. Ia nokdang da·alo indakgipa neng·begipa sokkachakaniko, ma·drang mahariko rimchaksoani aro sokkachakani, ale cha·ani, iarangko dakengon ia nokdangna bang·a gamjinrangko jakkalna gita, use ka·na gita nangengon Gitel uamangna na·a dingtangmancha patianirangko on·china aro uamangni gimagimin gamrangna Gitel nang·ni donagni double blessings-ko na·a uamangna on·skachina. Ia nambegipa somoio nang·ni ching baksa tom·a matchotjana kingking dilahanina pilakni gimin chinga nang·ko mitele, nang·na rasongko on·e Jisu Gitelni bimungo mitele bi·a. Amen. Hello, chinga da·o bia matchote re·bapilaengjok. Mande inditan bang·jok. Unigimin anga ia angni video-ko nisoenggipa sakanti pilakkon mitelbeaha. Unigimin na·simang ia angni blog video-ko namnikpaode like aro share ka·na gualpanabe. Pilakkon mitelbea.